ယမကောဇာတကရေ1324ရက်ယာတုလပြည့်ကျော်14ရက်ခရစ်နှစ်2994ခုဇန်နဝါရီလ26ရက်စနေနေ့မင်္ဂလာရှိတဲ့ညချမ်းချိန်ကာလသမယ၌မကွေတိုင်းမင်းဘူးမြို့ယမဆိုနာယီကူညီမှုအသိဉာဏ်ကြီးအ6နှစ်ပြည့်အထွေမှ စတုထကြီးမြောက်ဆင်ရင်ကျင်းပါပြုလို့အပ်သောဓမ္မဒါနဓမ္မပူဇာဓမ္မတပည့်ပွဲ၌ဓမ္မဒါနဓမ္မပူဇာများမတ္တိလူတန်းကြသည့်ဥမောင်းမောင်းသားတော်ဝေဝေမြင့်သမိမနှင်းဝို့ဤမနှင်းဝေဝေအောင်မိသားစုအမှတ်၄ရပ်ကွက်မင်းဘူးမြို့မှ ဓမ္မဒါနဓမ္မပူဇာများမတ္တိလူတန်း၍ကျွတ်တော်မူလာကြသည့်တရားနာပိဋကအပေါင်းသူတော်ကောင်းများ၏ပါရမီမြတ်ကောင်းမှုအကြောင်းပြု၍ဘုရားမြတ်ဆုံးယရဏတရားမြတ်ဆုံးယရဏသံဃာမြတ်ဆုံးယရဏဟုဆိုအပ်သောယရဏမြတ်သုံးပါးမိမိတို့ဆရာသမားတို့အားယောအသေးအလေးအမြတ်လက်ဆုံးမိုး၍ ရှိခိုးပူဇော်မှုမြောမှန်လျှော့ကရောချရသောပူဇဝန္တပနာမသက်ကိစ္စကာရဝကောင်းမှုကုသိုလ်ကံစေရနာဖြာဖြာတို့ကြောင့်
Mimiro iku dwen ku ba. เอ็นเวเอ็มบะမျိုးတွင်မျိုးပါနထာနနှင့်သွာရလာရနေရတရားပြောရဆိုရယတိတတိတိတို့၌ကြာရောက်ဆဲကြောင့်လက်တံဖြစ်သောဘေခတိယံခတိအန္တရခတိဆိုရင်ခတိကြောင့်ကြာခတိပြပါဒခတိယောဂခတိတို့မှာစင်တာဝရကင်းလို့ငြိမ်းကြ ဝေကွာကြဂုံနိတာဖြစ်၍အသက်ရှိခြင်းဆင်းလာခြင်းချမ်းသာကြည်ခြင်းခွန်အားကြည်ခြင်းဉာဏ်ပညာကြည်ခြင်းမရရှိသေးသောရာထူးဂုံသိဉ်စည်းစိမ်ဥစ္စာယရနာရွှေငွေတို့ရရှိခြင်းရရှိပြီးသောရာထူးဂုံသိဉ်စည်းစိမ်ဥစ္စာယရနာရွှေငွေတို့အကြိမ်အခက်တည်မြဲခြင်းဟုဆိုအပ်သော လောကီကောင်းကျိုးချမ်းသာအိဋ္ဌမင်္ဂလာပေါင်းတို့နှင့်ပြည့်စုံကြပြီလျင်မိမိတို့ဒီအလိုရှိအပ်တောင်းတအပ်ပါစင်အပ်သောလောကီစုဘောဓိစုတို့နှင့်တကွမချမ်းသာဖို့ချမ်းသာနိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုလင်းမြန်စောစွာကိုစီကိုငါရလွယ်ရောက်လွယ်မျက်မှောက်ပြုလွယ်နိုင်ကြသည်ဖြစ်စေ မယံပန္တိတန်တာရဝတ္တဒုက္ခတောမောစနထာယတိတရဏိနတဟအချင်းကသမ္မနာကတံဥပောသထသီလံသမာဓိယာမံ အရှင်ဖျားတပိတော်တို့တိသန္တရာဝဆင်းရဲမှလွမြောက်ရာမံယနေ့ဘံကိုဤတန်တောင်းတလုလာချရွေဘုဒ္ဓံတရဏံဂစ္ဆာမိ ဓမ္မံတရဏံဂစ္ဆာမိ သံဃံတရဏံဂစ္ဆာမိ ဤသို့အဖြင့်ငရတရိသံပိဋ္ဌာအသူရကေလေးပါသောအပေမှကာကွယ်တာစီတတ်သော သုံးမအစုံမြတ်တရဏဂုံနှင့်ငါရှိပါရှိသောသီလတော်မြတ်ကိုယုတိစွာခံယူစောင့်တည်ကြပါကိုဤအရှင်ဖျား အပ္ပမဒေနမမေမလျောမပေါ်မဆမိမိတို့တန်တံဝဲလုဏနိဗ္ဗာန်သုံးနံရောက်ကြောင်းကောင်းမြတ်သောတရဏဂုံသုံးပါးရှင်ပါငါးပါးကိုခြင်းဆက်ရာသီလယရနာတိရဘာပေါ်လာဟူ၍အာယာဇိနအောက်မေအမယမောအပ္ပမဒသတိတရားဖြင့် သမ္ဗာဒိဋ္ဌယနေ့ကစနိဗ္ဗာန်ယတိဘဝတိုင်အောင်မုတ်ချမသွေပြီးပြေဆုံးနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်းကေတယဝေစကြပါစု ဒီနေ့သာသနာတော်နှစ်2550ရာငါးဆယ်နှစ်နှစ်ခုနှစ်ရမကောဇာတေကရေ1352ခုနှစ်ဆယ်ပြည့်နှစ်ပြသူလပ်ပြကျော်16ရက်ခရစ်နှစ်2009ဇန်နဝါရီလ20ရက်စနေနေ့ညချမ်းကာလ8:20မိနစ်20ချိန်မကွေတိုင်းမင်းမှုမြို့ ရမစောနာယီကွန်ကြီးမှုအသင်းကြီး၏6နှစ်ပြည့်အချိန်မှ
Sadhuta jayi miyau sinye jimba bilu adho. Dhamma dana dhamma puja tu dhamma dhabe mwema. Dikininya dhamma dana dhamma puja madi ludan jadi. Umamantan dawewe miye. Tami manne wo yi manne wewe aumidazu ama leya kwa membu miyo ma. Tanya da dhamma dana dhamma puja miya madi ludan yue. Jauh mula jadi dia na pita bantura kaum ya i. Parami mya kaumbu ajaum piu yue. Mengla sido ache mengla sido inia dana nai hoja adi. Imangkan do desa saka jau. Daya di tanaro. Pusenu pita mya padaya le. Todaya dedana dogo maho jadi mana jadi misi uzwa. Daya bayi sin pido mudi tapi nyu bayi sin korom ya jigo uzwa pertama siku puso jaya aw. Alon todaya na beda banduro gondo ga kosi konga leo ciwe. Ayo ya puso jaba. Rada di gunehi lokami kaiti biabitam. Adula damara zana wandami dihi tararam. Rada di gunehi rada saladi kubyado gono abangdo shem. Lokami bawa soang bongdo sao nai. Kedi biabi dan dinding doga bedin camya nasa jozo romu chado adulan dilakau di damadine jibi binyalongke tayue jainlan naimu adule siro mamu chado damaraza nantombo magaito daitarapu. Dolo dinti damari tota shino miya payago. Ahamya mani dagwa gabaga di jadi tadana asani. Sada dengi di bosaka ega ma bandida. Kaba tadana biu jesu rosi masi siaro bhyaji i. Tidana rori o chikanga ni yu yu hoja abado. Meda ekho bhaya dhaviro di. Vamaya dhaviro ni dhagwa miya swa daun daun daya na. Paita baun turo gaundo di. Di lo enza li no dan chile ye. Shwenji manno tom ba to dvara dopshe. Dararan le miya jinyo yode jen shiti pshye yue. Wanda mi wanda ma gono chomwan bono man leye chimwan chomana. Pananyo jo laso mo yue shikukro javago imya swabaya. Wa wanda ma dada dakha chongge swamo. Chong la di kai uphien tayue nichai la swam. Sikho gro javago imya swaphaya. Metta dhati pshanwilu puchaya ao. Lashi ladalo. Kabaloka dwema. Piyandare myo myo dwejo biro. Sinye myo zong khanza niya. Soyin buzwe ngujwe jin lo sore doka paridi wari ne. Doka yau ni jare alung do kabadu kabandari alung do tata wari. Turutwe jau nire di andere myu myu ma miyansung lumyau jabazi. Siyam myu so ma miyansung lumyau jabazi. Soyin buzwe ngujwe jin sore doka ri kinwi pira. Koyi chanda jin, seyi chanda jin ni, lengin chachin yajabasi lo sore ani aapshin,
Mitta jati pian wilu puja ya ang alo ninya pia pia apa daya laso biro mitta puja me sinye dukkha yau nija yala wini tadawarwi sinye luki chanda ji Lengi ya nai jabasi, piya wawa, yau nija, yala wini tadawarwi, piya luki, chanda ji, lengi ya nai jabasi. So yin doka yau nija yala wini tadawarwi so yin luki chanda ji lengi yanai javasi kabaloka shidamya Yala wini tadawarwi Piyambesin Chandajin Lengi yanai javasi Diyavwetana Yaulaja Yala wini diyanarwi Piyam Peshim Chanda Ji Lengi Yanai Javasi Tiyawe Chana Yaula Jya Yala Wini Diyanari Piyam Peshim Jamma Ji Daya lengi yavasi Dukha badasa ni dukha baya badasa ni baya Dukha badasa ni dukha hundu tabi bipani no Dukha badasa ni dukha yau yi ni jagungto Tabi bipani no khandi miyaswa tadawa paundu di Nidau kasa siya khande ma le ke nyin ja gondi hontup si ja vase gondari. Paya bada bhiya wawa yau yi ni ja gondho. Tabi bhi pa ni no khande miya swa tadawa paundu di. Nibaya sa bhiya khande ma le ke nyin ja gondi hontup si ja vase gondari. Toka bada suye doka yau yi ni ja gondho. Tabi bhi pa ni no khande miya swa tadawa paundho di. Ni doka sa suye bu suye ngu chwe jimale kinwe ja gondhi hontup si cha vase gondhari. Tabi bhi pa ni no diya na baita apang turo gondho ni nda kwa. Myodu myoda nedu neda naingandu naingandha. Kabhādhu kabhādhā ālūntho tattavā miyādhūrdi Dukhita gosai nabhyā bhyāmanyi chāntā jinsī jākūndi Hondū yakū pūllu ātho mitādhā asyai avvāru jyāo Asyai majyā gosī kūngā apshito mūjā bāsī kūntati Tini nya dhamma gabin bhoi go Bhutta vantana mitta adhita mitta bachana bhyen Satin lo kwenye lai pavi Taya chikindura se bhaita miya Chantadalo tantadalo Mimiro ya khana go jamma yi alyo swa Asimbire iriya bhoone abadaya thai bhera Taya rogo na yu chinyo nainja bhavi Tini nya Hoja naja jinyu jame deyaga pateya wali.
Iman kan lo Tisa sekajau Ajan pahamnyare Kika lama Amandaya liri Syahwe jarabu Dini membu Nyudu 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 Tikan kau mare Babi lo le lo soro Yamazo nae kunyi mu Dini po pao laraha Ta miya chanda uba Amiya babsi po Amiya chanda uba po pao la Di yamazo nae kunyi mu Dini ko jau miu biro Dia wai di jimpa lara Lin ni tau si babi De li chin si dua Pana chin si dua Chong ni pi ma Dia wai ga li chin Yama so na yi kunyi mu Di ni pana ni pi dua Dia wai ga pana chin Naku bau no Takwa ya para pala Ero zeno beidam ya Dia dengi go jang biu biro kulo dia wari pi pola raha pi biu zum biu za ne zum ne za riye dwe ema dan ma chi zum nya bare chi zum em nya wula along dom biu zum biu za ne zum ne za riye na long ma re ma ati nyan ni keng dwa a ati te long ya dwa a ati ba na long Hari ati telau yara goga yoga bubare paramya telau yada lowe padalau ya babramya le lo soro pitam paramya re yo babramya tajang teya telau go pitam paramya telau lo tobo cha biro na lo nare ma gozi gozi ati yang leri Dalam bi dalam dalam bi dalam kain dua ah, jua bi ro, dalam nara ma apa teh dua jawa, di dia wajib jemba bi ro, muda muda ne du ne dari ya dalam nara ko, jema so naik kunci mu adi ni ka, bari pshang wi ni dale lo sora, beramya lo ni pshang wi ni ra, bari pshang wi ni ra. Paramya lowne ture Yaswabhya ye teyarori Tago mimiroga dambu thabiro ya yudhwaya Dikhe bogore diya nayara imadama kangkauma Ero uzeno niraga lepiro diya ho niro Tukhe tukha bhave diya wari le miyalaita Daya wari miyaan laadalo, daya ho dhamma kati kari le po la ja. Daya ho dhamma kati kari ko miyaan malau la. Miyaan la ja. Ero dikhe ka bhakhe pshini le lo soro, hokhe mhoutavu apyokhe lo, ta pyolu ya. Daya hokhe la, apyokhe la. Nau po la re dhamma kati kari le dhuta du lu zwangang lo soya la ha. Takare kwe jya jya, paitha ma bhyaya, na nai dho nai pyonai lecha ra. Taja huzeno ne jini re, siyaro re, takari ka ni pyore, mita yi siyaro. Ho shiro nga lo, le yito yoyo lo ni lo, mipshifu re, pali ro re, amyaji jo, nadi be, Daricha bira atipe shinyame kip nyum hoto hure nabbolare dhamakadika. Eri dhamakadika riya diya gule kekha chi om lo. Lo bjoja. Udhano rariga jiro se maasi siyaro bhaya jiya. Daripa dhan lo be diya rigo. Ta sanani si bhabi udhano hoge. Ero udhano gale shaute siyaro dhabido ruha. Vipadana lupidya honija pogori. Yodhya kekha kalane anji piyambiro hombe soyeno. Te biro dhabhavamcha vudhajau.
Ahong le mabjao. Kekha galane le kaini ao. Ahong de yo biro. Yodama mui dea hoye makongu la lu. Delo udenuga shao do. Kauna bori. Yodama mui dea. Padaya le. Do membu ga go yodama mui dea jaya la. Dan do doa. Yodama mui dea jaya la. Jaya de solosi non nema hutan irune bong biro mui geme no. ဟဲ့လားအဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ပိဋကမြအဟောင်းလဲမပြောက်ခေခါကာလနဲ့လဲညီအောင်အတိဟောင်းပေါင်းပြီးတော့ဒါယောသမမွေတရားဟောတာကပူပြီးတော့ဆင်ပြေမြဲထင်ပါဦးဇင်းတို့ခေကိုကဟေဟောခေတယ်ယောပါခေလေဦးဇင်းတို့မွေဖွားလာတဲ့အချိန်တုန်းကတွန်တေသိန်းနန်းတို့မမအီတို့ခေဆိုတော့ ခေကွာမသွားဘူးလားသွားပါတယ်ဘုရားတို့ခေတုံကဒွန်ဒေသိန်းနန်းတို့မာမာအေးတို့တိုက်ပိုးအင်းကြီးနဲ့မြန်မာဆန်းဆန်းဆိုကြအဲ့ဒီစတိတ်ခုံမှာလာပြီးတော့စတိတ်ချိုးလာကြတဲ့ဘိသတ်တွေကလည်းကလထိုင်းနဲ့ခန်းခန်းညာညာကြကြနာနာထိုင်ပြီးတော့ဂီတရဲ့အရသာကိုအပြည့်ဝခံစားကြဒီခေတ်တော့ဟေဟောခေတဲ့ စတိတ်ခုံမောကဟေဝဆူတော်ကြီးကြည့်လိုက်တော့လဲပဲတခါတည်းဂွေလျာမုံအဖြူခံထားသလိုနော်စတိတ်ခုံမောမှာကိုယ်ယူကာယခုံပေါက်နေတာဘုဇင်းတို့စိုင်းစိုင်းတို့ရဲလေးတို့ခေကိုဦးလီလှုပ်ပါဟေဦးလီလှုပ်ပါဟေဟုတ်လားတို့မင်းဘူးကကိုလှုပ်သလားသိမ့်မလုံးနဲ့မြုပ်ကုန်ပဲနော် အာမင်းတို့ရဲ့လက်တွေလေတဲ့မြောက်ထားလိုက်ဆိုပြီးတော့အိုးခုံပေါက်နေတာပဲစတိတ်ခုံဘောကဆူတော်ကတခါတည်းကိုယုတ်ကာယခုံပေါက်နေသလိုအောက်ကပိသက်ကြီးတော့လဲပဲကိုင်းတော်တဲ့နှုတ်လှုပ်လိုက်သလိုပဲဟာလားဟိုးတခါတည်းလက်တွေမြောက်ပြီးတော့ရှင်လိုက်ကြရင်လိုက်ကြကလိုက်ကြခုံလိုက်ကြခေဟုတ်ခေနော်အဲ့တော့ခေခါကာလရည်စည်းကြောင်းဟာဒုပိသက်ကြီးပြောင်းမနေဘူးလား ပြောင်းနေတယ်ဒီခေတ်မှာမွေးလာတဲ့ကလေးကိုဟိုးမာမာအေးသွားတဲ့ချင်းဖွင့်မပေးနဲ့နော်အိတ်ပျော်သွားမှာဘာဖြစ်သွားပျော်သွားတန်တရာဆွဲဆန့်လို့ဘယ်လောက်ပင်ရှိရှိတခြင်းတော်မဆုံးသေးဘူးကလေးအိတ်ပျော်သွားမှာအဲ့ဒါမာမာအေးတခြင်းကိုဟေဟောပုံသဏ္ဍာန်ပြောင်းပြီးတော့ တန္တရာဆွဲဆန်းဒုနည်းယောက်ချီဆန်းကဘာမီအနံ့ပါညာဆိုဟဲ့လားအဲ့ဒီကလေးမျက်လုံးလဲပြူးကောင်းလဲထောင်လက်တွေလဲမြောက်လာလိမ့်မယ်မယုံလို့ကြည်ဟဲ့လားသူခင်းတဲ့ဒုက္ခအဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ကဟောင်းလဲဖြောက်လို့မရဘူးဒါကြောင့်ခေခါကာလနဲ့ကဲ့ညီအောင်ယောသမမွေတရားပါတရားလဲအခုဒီကနေ့ဦးဇင်းရဲ့နောက်ဆုံးနှုတ်ဆက်ညာလို့ဆိုတော့ ခေါ်မဲ့တရားကအီမန်ကန်သောသစ္စာတရားကြောင့်တို့ပိဒိုက်ဒီစကလုံးဒီနာမယ်လေးဘယ်မှာကြားဘူးလဲပြောပါဘယ်မှာကြားဘူးလဲကိုရီးယားကဟလာကိုရီးယားကရှိတယ်မို့လားသိပါတယ်သူတို့ကြည့်ထားတာ အဲ့တော့အီမန်ကံသောသစ္စာစကားကြောင့်လို့ဆိုတာဒုပိသက်ရေတကယ်တော့ဖရာစကားပါပဲဘုစုစကားဖရာစကားပါဗျာဖရာစကားကြတော့နားရဲမဆွဲဘူးเนาะယရဏသုံးမှာပါပြီးတာဣတိနာသစ္စေနသူဝတိဟောတုဣဒံဘိဗုဒ္ဓေယရဏပဏိတံဣတိနာသစ္စေနသူဝတိဟောတုအဲ့ဒီမှာ ဣတိနာသစ္စေနာပြောကြည့်ဣတိနာသစ္စေနာဣမံကံသောသစ္စာစကားကြောင့်တဲ့ဘုရားဟောတော်ကတော့နားရဲမဆွဲဘူးเนาะကိုရီးယားကကြတော့ဘာဖြစ်သွားအဲ့ဒါကိုလုံးကိုကဖြစ်ကုန်တာเนาะကိုယုတ်ကာယလို့ဆိုတာတခြားပြောတာမဟုတ်ပါဘူးကိုရီးယားကလို့ပြောတာကုန်လုံး
Yanggung malewe Kuyu kaya Kuria sedain Ho manali malewe Kuyu kaya Pasedain Pemariga Kuria lupsikungnya Tuh membuka le kuyu kaya bela Otobadi No Era Myanmar mu Myanmar ha Myanmar yinje mu ri pyao pi lo Korea yinje mu Korea satai ni win la da Eri yauchin ga ri chao Uzin lo sa tin na bwa rong ga yin ni de Korea Korea da tengge chin bo nge ba re uzin lo de mya ji ka ba yi ma tu ni ga ya Era uzin ga di Korea ga ri yau la ro me ji Menu Korea kari kuah cia lah. Dia ni dia tu yang kau ni ye biro, ngom biro, nung masa jauh lah. Oh, jenji lai dah. Tada mi kare luri li mibar ina jau biso yang kau ni ye biro, nung masa jauh. Menu Korea kari cia lah kuah, deke. Korea jenji mu dayo tipora we lu biro, tuka babio le sura, sempiare. Yoshine TV dera kau na re, biar mama kau mule. Yoshine TV dera kau na, biar mama biar le. Aduh siaya jare segelung li, no? Yoshine TV dera kau na, biar biar mama kau mule, biar mama tiyai na, biar mama biar. Tak kuriya lumiu biar le segar tiyai na. Abi mah dia ni dia kau ngomu ni ni dah dah, pekonyen tak mendoain kan kau ni, hala. Taja uzin kan segelung telung ya lagi. Yosin ni TV dia kau na, abi mah? Oh ya lah. Yosin ni TV dia kau na, abi mah? Mak kau mule, hala. Abi ni Yosin ni ada cari bebo, no? Ero iman kan lo tisa saka jau Yoji Dikini ro Ajampan jarega ni biro Mandiya liri yuche biro Hoja yao Agudoma muda wada Agudoma ka tisa wasa Lelong dari Tisa bau lo Madoma nga Bidang tinga Pieda swai Aku doma muda wada, aku doma bawa le. Segalung penelung le, muda wada penelung le. Aku doma muda wada, aku doma gatisa wasa, aku juga bawa le. Penelung le, lihat lelung orang dijaro mana juga lah. Ayo udahno beritam ya. Muda wanda surale segali lo, desa wasale segali lo, toto tipejin tuye lah, tambojin kau tuye lah. Muda wanda lo surado beritai aku do betare, muda wara surapa betah. Lihat nyai re, bukod dia madu benda ini malu nyai re, aku do masih bahu re. Lihat nyai dade bukod dia. Lihat nyai re, bukod dia malu nyai re, aku do siapa? Tasyolosi, aku do aku malu nyai re. Muda warad mah, no? Betulno benda ni ngawat dilarai mah, nausun dekha boga bawa le. Tu Ramiriya Yo Bapak Ali Tu Ramiriya Dekha Bho Machin Mene Ayat Dizari Muyu Niyang Tausa Biro Adinyang Kini Re Eri Ayat Dhamad Yauha Tumya Dele Dayere Turva Osa Le Khoyere Turva Midaju Le Pshasi Yere Leye Nyayere Tura Miriya Dekha Bodhaku Lonjura Ne Chane Dekha Bodhi Mepyasi Naimula Dajang Tura Miriya Dekha Bodh Lonjura Ne Dovay Daye Chane Dekha Bodhi Lepyasi Dwan Naine Ponyi Le Seye Bivari Le Yemma Ye
ตัวเบิดได้ยัตมามีเจ้าเสียมันก้าวหน้าได้เจ้าเยติสามีมันเต้าจับบ้านเองเสียงยับโจตุรามีเรียนที่ข้าบุญนิจูตัวเบิดได้อภิเจริญกับมุตตาวาดาเจ้าบาบาลิตุเลเวตุรามีเรียนเชียบมีเรนอเจ้าบุมาบาตมัดเดียวกันนิบิดาโฮเจ้าข้ามาพิเศษปุ๊กโก้ก็เบียร์ อภิกรรมยาอภิยะตมีก็สิจ่าเลจ่าเทไลบาเจ้าหน้าตุ้มยาเยอันตั้งกุมมาตับจับบาบุตุรวาบ่มาในเสกเกลูมาลูดันบาบุตุรวาบีสิสโลสีอัดช่องมาดาวมามาคูบาบุตุรวาตามยาสิเนดาวมาเบียมาบาบุอายะดีจ่าโซเยอันนั้นดาวขันลูมยาบาบุเรตายเมลูจโนลิงดัตถาตุคูบาเว ปาเจคุตาสวยงตุสโซโซกับเบียวเรสการีสิชาบามละเบียวเราเก่าหนาฮะล่ะเบียวเก่าในโดเบย์ได้เก่าเบียวเรโลอิโลจวดเชลุยาบามละเบียวเราเก่าดีราตุมีอันเดมันตาบาบุตุสามะโคบาบุตุรวาตามัยยาสิเนดาวมาเบียมาบาบุอายะดีจานันดาวคันลุมยาบาบุดาวิเมลุ เลยนั่นท่านยาดท่านจะคู่บ่าวเวถ้าส่วนโซโซก็หายอยู่นู่นยาบ่าวมั้งล่ะถ้าเจ้ามุตตาวาดะหาเลตุรามีเรียติขาบุโลอภิมจิวละมุตตาวาดะเลี้ยงยาเยเรปุกุติยามะมะลุเยเรอากุโตอโลชีเอละมะชีโวถ้าเจ้ามุตตาวาดะหาอากุโตเบตาติอภิจีเร มุตตาสกับโยสุญญาโมสกามะปีตวามะนีรีปุญญีปะสะ6กะโกเยเอ็งตะเรนอกปุญญ์เผ่าอิมะยอกโอสาหนุเลยาจั่นทอเลยะบ่อลอลีสิมะดีดีช่องกะอะเปียจุรีมุตตาสกับโยเรปุคคุตะยอกมุตตาวาระติกขะโพมะฉิ่นเนปุคคุตะยอกยะไนเนอะอะปิหะโกမျိုးရှိတယ်တဲ့ပြောပါတယ်မျိုး လဲ มุตตาสกาปโยสุญญาโมสกามะปีเด้ဖြစ်ရဘဝစကားမပီပါဘူးတဲ့စကားမပီသွားမညီဒီသွားကိုညီရလားညီပါဘူးခင်ဗျာအင်းရောက်ရမှန်ပြန်ကြည့်နော်ငါသွားလေးဘယ်လိုနေလဲလို့ဟုတ်လားစကားမပီသွားမညီဒီပုတ်ညီပါစာပါစကလည်းပုတ်စောနန်းနေပါစကဘာစောနန်း လေနဲ့ညာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဘယ်ဘွားရောက်ရောက်ပါစပ်ပုတ်တယ်မူသားစကားပြောဆိုညာမူစကားမပြေသွားမညီဒီပုတ်ညီပါစ6ကကိုရေးတဲ့အသားရလဲမွဲ6 6စူစူပြေပြေဝင်ဝင်ပါပါမရှိဘူးတဲ့6ကကိုရေးအိန္ဒရေနောက်မျက်စိနာနာစတဲ့အိန္ဒရေတွေတို့ဘိဒ္ဒိုက်ကြီးကြီးလင်းလင်းမရှိဘူးတဲ့နောက်ကျူနေတတ် ไอ้เดรีนเอาไม่ยอกอ้อษาไอ้เดรีนเอาปုံยืนผ่องอีปုံยืนผ่องเตะลุโซราหลุรอลาผิดเตะหลุปုံซันเนะมะจูบาเนะมะจูบ่แม่นครับเนี่ยสิโซยินแล้วเป้ตะลุงเนี่ยตะลุงอ่ะตองตะลุงหยอดตะลุงผิดนี่ดัดนักงานก็แลนักงานปုံซันมะจะปะสะก็แลปะสะปုံซันมะจะ ไอ้รอลุปုံตันตันเนี่ยไม่จุเว้เนี่ยปုံตันตันนี่ผ่องเปลี่ยนนี่ตัดเด้สกามะปีตั้วมะญีดิปุญญีปะสะ6กะกูยิไอ้ตรีนอกปုံยืนผ่องอีไม่ยอกอ้อษาไอ้บุคคลอ่ะเบบวะยอกๆอ้อษาอานาชีบ่มะล่ะชีบ่ครับตุสกะบะซูมานำมะท่องลูมะลีขวยมะคั่นอันนี้อาภิญดิโลผิดตัด မယောက်ဩဇာနှုတ်လျာကြမ်းချောတဲ့နှုတ်လျာကလည်းဘာဖြစ်တတ်လဲဟောပြောလိုက်ရင်ကြမ်းကြမ်းတမ်းတမ်းပဲတဲ့တပတ်သားနားတဲ့တန်ရီဘူးနဲ့လောင်းလိုက်တယ်လို့ခံရခဲ့တဲ့ကြမ်းတမ်းတဲ့စကားမျိုးတွေပြောတတ်တဲ့ဇယိုက်ရှိတယ်နှုတ်လျာကြမ်းတော်လျက်ပေါ်လော်လီစိတ်မတည်သည်လျက်ပေါ်လော်လီစိတ်မတည်ပါဘူးတဲ့တို့ပေတဲ့မူသားစကားပြောဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်မှအပြစ်ဘယ်နှမျိုးရ
Pawarai dia bi ngam yu ya. Dasolosi mudasa gago mabyo bende. Siang jian biro mudawara tiga bogo lo ang tei nai me so yeno piau mia aju benem yu ya me. Kum yu ya me lo de lo malai. Tajau mudawara do bedai abi majiu la. Jire. Mudasa gago batama uzo mbyo so gere siti ya me miemiu kan yare. Ke mudasa gago batama zo mbyo gere siti ya me babi kan ya. Aho siya makaung la. Tiki lin lu nya lu miya miemiu me so yeno hala. O pyo siya jini ma no. Tajau zeno beita miya. Mudasa ka batama uzo mbyo gere siti ya me miemiu kan yare. Tama abhin ji yin yung nain diya masiu. Toto lebe dukhe dukha jilai do imadama abhi kinyare ke. Magaune aloko malocha. Magamo aguzo mado beita ye shiang shiang jare. Take turo gong ke jima. Mudasa ka sa pyo ge. Eri kedo nga mudasa ka lo sura. Pamango mati jare ke. Mudasa sura ahwa lila, ani lila, apya lila, lolong lila, apya apya lila lo. Dobeida ye mudasa sura pamama di lo. Sediya meni mudasa ka pyo me sura o te yong yong do hong ne la biro chija. Ema dama piusene wote ma do beidai amese limia dazet cha doai ma chin sha wula. O piusene dire o baine ma amese kli ti ti bin pieto le ti chin sha dalo. Ema dama dan shin jare ke ma do beidai ma kaumu ma namia ma piu jare ke ma. Bata ma uzo mu na zaga piyo gere zidia me pa miu ka yare. Miemiu kan yare, jauh siapa makamu lah. Tapi melu dike karo mudah te jauh siapa kau ne aguru luya dika sini ro. Leina nyara luka ro miga miga tu elusium kano. Elu leilu nyalu miam miga lebi ro miunia mesolusi yang le dia macam macam tiune dulu lah. Tadi aku dobe izai. Mudah wadah abis jire, mudah wadah sahdim juga le sedia memiemiu kaya le, tiket jero belum sih dua le, mudah maba lenga macolo sobira, coba itu lenyari mabau lah, pade, mudah maba lenga macolo sobira, coba itu lenyane lenyan dekhe nyajane nyaja dekhe. Dalai nalai pwe lai syok palo Ame boke tuchi ke Ngheru nga yare lengali Ame boke chi ke ya Dalai nalai pwe lai syok bira Lai bira syok nira Adi lai bira syok nira chi ke ngho Tachalu ka ma shinta bime lo Ame boka ro ma shinta bula Shinta pare Dilube shinyara Dalai nai boleh siapa luar mebuk eh tu cikin saudara dike mahoga lain dika lain tu lain lain kule lain lain mamiaro siokomi biar lain mamiaro bapsi deh jadi nari siok deh lo sora eri lainnya deh ari jau lainan yara mian biso lo si endo beda ye siok lah dade lain mian ye bapsi dade. Sabi lainnya mesolosi eno syukaga ni sukwa me syukaga bapsi me sukya dua me hala. Soja baru dia sound ada syota dia ada mana ni eno sound ada hubah dibeh ni aku kain biru mana hula tulah tuber lingku ber kuber lingbo hala. Ero lima miaro di sanga depe be tong biro shuk biro malau la. Lare era hobe dibe lein shok ye shok. A shok yang bapye tau ma di sang. Hei, tajang du daim bima lebe.
Mudawara tiga bago matembu alinya diari miya labi solosi no alinya ye babi oma siuni oma masulai neu no alinya ye babi lama siuma we peroma siuma mau adi lelu siuni dia siugo dobe idai bigan la simbilu yaba mala peruma siulu miya kwa gube siya. อ่ะบะลุชินอ่ะมะเลยสรอกตูแลอลิชอกูแลอลิชอบ่อลิชอเย็นเนาะชินตวอะลุมาบ่เว้นเนี่ยตูแลไม่ชอกูแลไม่ชอเสร็จปิ๊ดแล้วเหลิงนี่แม้สอเย็นโดไปตะเยเหลิงมาเมียเย็นบาเพิ่มแม้ชุ่มแม้เอ้อถ้าเสร็จปิ๊ดแล้วเหลิงญาแม้สอโลสิเย็นชุ่ยากะหนีปิ๊ดอีใต้บิยะเสียมะสิเอาผิดตวดัด. ဒါကြောင့်ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးကအကုသိုလ်မှာမုသာဝါဒကုသိုလ်မှာကသစ္စာဝါစာလေးလုံးသာဤသစ္စာဖောက်လွန်မတော်မှန်ကဘေးတံတင့်ကပြတ်တတ်စွာဤအလေးညာခဲ့မှာဘေးအန္တရာယ်ဤပြဿနာတွေရှုပ်ထွေးနေတတ်တယ်တဲ့ဘေးတံတင့်ကပြတ်တတ်စွာဤပျက်စီးတတ်တယ်ဘာဖြစ်တယ်လဲ. ဒါဆိုရင်အလေးညာတရားဟာကြောက်စရာမကောင်းဘူးလားမကောင်းပါဘူး။ဘုဇူလေးလင်းကိုမလိန်နဲ့ပေါ့ဟုတ်တယ်မို့လား။ဘုဇင်းတို့ကြားဘူးတဲ့ပုံမြင်လေးတပုတ်ပြောပြ။တကားတော့ငါပုတ်တဲ့တယောက်ဒေါကနေတဲပြီးတော့မြို့ပုတ်တဲ့ရောက်။ဘယ်နေရာရောက်သွားလဲလို့ဆိုတော့နန်းတော်ရဲ့ရောက်သွား။ဘယ်ရောက်သွား? ကံတန်နေမြေတဲ့ရောက်သွားတော့အမှုရန်ကအဲ့ဒီမှာခေါ်ပြီးတော့ပြောတယ်ဒီနေရာဘုဇုံမဝင်ခွင့်မရှိဘူးဒီနေရာတားမြစ်နေမြေဒါကြောင့်ခမရတားမြစ်နေမြေတဲ့ရောက်လာခြင်းကြောင့်ခမရကိုဖမ်းရမယ်ဆိုတော့ပုဒ္ဓမာကအဲ့ဒီမှာကြောက်သွားတယ်ကြောက်ပြီးတော့ကြံရမရတော့သူဘာပြောလဲလို့ဆိုတော့အကျုပ်ဟောဒီတားမြစ်နေမြေတဲ့ကို မဝင်လာတာမဟုတ်ဘူးကျုပ်တမင်တကာကိုလာတာသဘာကိစ္စလာတာဒီပုဂ္ဂဟာသာမန်ပုဂ္ဂိုလ်ကိုအင်မတန်မှထူးဆန်းတဲ့ပုဂ္ဂပါအမင်းပုဂ္ဂကြီးရတာတော့သာမန်မှာပဲဘာထူးဆန်းလို့လဲဟိုခင်ဗျားတို့လိုအောက်ပိုင်းကလူတွေတဲ့စကားမပြောခြင်းကျုပ်ရှင်မြင်နဲ့တွေ့ပြီးပါပုဒ္ဒေယဘုရားနဲ့တွေ့ခြင်းလား ရှင်မြင်းနဲ့တွေ့ခြင်းပါတယ်ဆိုတော့မူရန်တွေကရှင်မြင်းတန်ခေါ်သွားတဏှုတ်တင်တော့ရှင်မြင်းကအမောင်ပုတ်တယ်မင်းပုတ်ကြည့်ရတာသာမန်ပါပဲမင်းပုတ်ကဘာတွေထူးဆန်းလို့လဲလို့ဆိုတော့ရှင်မင်းကြီးတဲ့ကျွန်တော်မျိုးရဲ့ပုတ်သေးကိုဝင်ပြီးတော့ကောင်းကင်ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်နတ်ပြည်၆ထပ်မြင်ပါတယ်ကောင်းကင်ကြည့်ရင်ဘာမြင်လဲပုဒ္ဓမာကစလိမ့်ပြီနော် ဘုဇူကစလိမ့်တာဘုဇူကစလိမ့်တာဒါဆိုရှင်ပြန်ကမင်းကမယုံမပါဘူးပါမယုံရင်လက်တွေ့စမ်းပါဒါပေမဲ့လို့ချွင်းချက်တော်ရှိပါတယ်မိမစစ်ဘာမစစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုရင်တော့မမြင်နိုင်ပါဘူးတဲ့ပါတယ်လေပုဒ္ဓမလဲဘူးနော်ဒီတော့ရှင်ပြန်ကကဲဒါဆိုလို့ရှိရင်အမှုရန်တွေကစပြီးတော့ စန္ဒကြည့်မယ်အမှုရန်တယောက်ဆင်းပြီးတော့ကြည်စမ်းဆိုတော့အမှုရန်တယောက်ကပုတ်တဲ့ဆင်းပေါ်ကြည့်တော့ဘာမှမတွေ့ရဘူးတွေ့ရရဲ့လားတွေ့ရပါဘူးခင်ဗျာအောင့်ကုန်ကြည့်ရောတွေ့ရလားတွေ့ရပါဘူးခင်ဗျာဘာမှမဟုတ်တာပုဂ္ဂမညာတာဟုတ်အဲ့ဒါအမှုရန်ကလည်းပဲသူစဉ်းစားတယ်အဲပုဂ္ဂမကတော့လိမ့်ပြီအဲ့ဒါငါမမြင်ဘူးလို့ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ငါလည်းမိမစစ်ဖာမစစ်ဖြစ်အောင်
ရှင်မင်းကြီးကောင်းငယ်မော့ကြည့်တော့နတ်ပြေချောက်တာဖရာဘိမှန်တွေကလည်းရွှေရောင်တဝင်းဝဲဟိုနန္ဒနန္ဒမီတွေကလည်းချော်လိုက်တာလှလိုက်တာဟုတ်ရဲ့လားဟုတ်ပါတယ်ဖရာအောင်းငုံကြည့်ပါဦးဘာငယ်ကြီးစစ်တာဖရာချောက်လိုက်တာဖရာငယ်သားတွေခံနေရတာတပည့်တော်မကြည့်ရဘူးတို့ပိသက်ရအမှန်ပြောတာလားလိန်နာလားလိန်နာပါဗျာအမှုရန်ကလည်းလိန်ရော အဲ့ဒါအမှုရန်တွေတယောက်ပြီးတယောက်ဆက်ဆင်းပြီးဆင်းပြီးတော့အဲ့ဒါကြည့်တာအကုန်လုံးအဲ့ဒါဒီတိုင်းပဲပြောကြ
Amurani bi dwaro baju ale yau le suro maji di ale baju ale yau dwa. Ke maji di senji dan lo suro maji di senji lo go miye la. Iro maji di ale o auka murani kongong lenya rabe. Duroga miemare biyo biro ngaro mamie muso lo si ngaro we juya jali me. Turo mi maliene ngaro ma mi mulo biolo si mi mesi pa mesi piyo manga ame be bate ka ti kale me lo so biro ama jiri le male mula o ma jiri le tiyo bi tiyo sembi chi kong long le nya ama de kong duaro sembi nda bawe chano zube chano Iro majire ga shimeni de bawe jamarore dajau shimeni seno muba sura soja baro siro yom biro sendoa pieni bode sen bo jiro badwi angom jiro badwi pama mahode bove era bode maga leino ho amurani ga le malaimula noda ga majire ga malaimula Iro shimbi yendo wo paute o kong long leini ra kong long ba fieni ra kong long leini ra era murani garo chaute ho bayen do miya ba pi pi mele bo to leini ra bayen pi bawi a murani ga chau pi melo a majiri ga pi on zizi ne bayen ba pi on mele bo no shimbi nyi bane le miya ma dala lo miro bayen le sin ra Agong longa mi mare biyo bi kuri yau te mi mi kube yuki oma. Era doja mi mese ba mese so biro mi be deka le chika inaine biro biye nyile ba biyo le so mi mare kware. To be idai po mi liya dave hala. Era udino be idai mi a le nya de yaha chau siya ma kaung la. Agudo ma muda wada leinda nyada de pogo di malu yere agudo ma shibawo muda wada bata ma uzom pyoge de sedi ame mie miu kaya re de dadiao leima mia ye shiume leinda de nyada de pogo re dari ta ale mia ye babi me ale mia ye shiu lame shiu yaga ne biro se biro leime soye babi lo ane le Bahwa subjek tuan ini luloka lema atau macamnya pokok dia objek tuan ini. Tadi orang tuh beda ye lainnya dia ego siangsha ya me. Aku doma muda wada aku doma gatisa wasa. Aku doma gak bawa le. Penelung le. Lilo tambojin apa sih matuja? Adik be apa sih matuja? Apsiune amme biaradala tandala ne tchazi be no aero mangan ne tessa zaga sura kutu be masi mangan ne zaga lounai ma dobe dai tako sire mangan ne zaga lounai ma ba sire kika kala lupio me soye pa wa si Mangane segala unai ma basile, bawasile, enasile. Karide sadi dokawe oza line posite yu noemiete ben sibe wii. Karide samia di mesolosi e dobe idai noemiete ben beben bemia bepsipie. Dobe idai tesa sukuye sibe mawemula. Yoga piaute. Ede na desa wose na iman kan do desa saka jang ne. Ailo desa so me so lo si e be andere tui chung ne yin le be andere ka lom yang nain ne. Si e doka piatana myo so tui chung ne yin le eri si e doka di ka piatana di ka myan so lom yang nain ne. Yoga urana di swakka ne yin le be desa so biro kuye ma piang nain mula. Desa swa a paswa ale. Tadau mangane segala undai ma dobe daye amasi ula aswa masi ula.
Pawari aswani sire lo sura malai. Nau miro hori tisa dia sura dobe daye beduri etan damati dale lo sura. Mimya de bogo diye nalunda mati bare. Tisa sura beduri et nalunda mati re. Tajang tisa sure, tisa sure. Udeno lungeri le. Tisam soja ula. Pane patabi soja. Maya go tisa soba mi sovirala. Terus soja soma bo. Oh sironga. Tachenda bo jau ba. Sui piang piang ho ho tong moga paya sura. Palauda. Tisa sura ve. Mene maung tisa ta lo. Paunya wasida sudau me, nongkan lain malah awmir, no sabir alamnya. Ero dobe day eri desa, barami cajde desa mio mau sembiyin kue me desa, ayo desa mio go dobe day barami desa lu biolo jawa mana? Desa sura segelung di dobe day mimya depo gudiya nelung nare mati de. Parami seva, parami bane ba. Meya ume, parami ye dibega babali. Paramanangama parami mimya de bogo diye alogo parami lo kore. Yo mimya de bogo diye alogo balo ko. Mimya mimya de bogo diye alogo lebe parami lo kore. Mian mian cene bokuriye loko baloko, parami tepe di bila, di bila no, ho neve ma, sainda saima, saina me ceitare, parami segalung jiji ne lala baba jiitare, oh, parami sain, saina me lala ita, parimia yaung lelu cilai do, puta si miu miu yaung di. Hari saya ngalai parami debe madilau, wala. Mimya de bogoriya logo parami lo kore, mimya mimya jene bogoriya logo parami lo kore, parami bana basi le. Tajau, mimya de bogo de yau pichene soye. Hari longan zin semyo malo ya ula, lo ya me. Tanan dilen zane kama benya waria bensama. Khandi desa deja na metu bekhati madada parami banaba dari ceche nilo dobe dai jaloam aida ma desa parami lo sura ma paula pare eri desa lo sura dobe dai di niya ma lo yin jau pyo me so ye udono be dai desa banaba shi de jau. Oliva paribali. Obi da. Tisa liva lu amyabhin tija. Eri tisa liva ha. Ariya tisa lu khore. Pyo ba tisa. Toda bandhagara ga naga yana lu sore. Ariya turo sindu talien tire tisa. Panabale. Liva, tajau ariya di dalih cuchun ti nainde tisaha liva. Tegas oyen tisaha suraga paramata tisaha tamudi tisaha wiradi tisaha wazi tisaha ariya tisaha tisaha panamyo. Namyo panamyo le. Namadega paramata tisaha. Paramata desa suraga si sita de yau neiba. Si sita de yau neiba ngoto beida ye ba desa lo kore. Paramata desa daga birama dene bukuri time. Nau daga tamudi desa re. Ba desa le. Loka do beida ye namere ko binyadi mishi ula. Kara le desa ve. Padesa le lo sorot tamudi desa, padesa.
Tobe dai lure male name kozi mesiula. Sire. Di bonsan di bonsan so yaujang kore di bonsan so ye meima kore. Era dobe dai yaujago meima lo dua kolo yaba mala. Meima go yaujang kolo yaba mala. Di ben ngara doye ben he di ben ngara tama ben lo loka ma koja hula. Era doye ben ha tama ben lo dua kolo yaba mala. Amyaga doye ben kore kisa tama ben dua ko jupsi mambo. Di bonsan go jue lo kore di bonsan go nua lo kore tuan ne tu tama chen na merim si hula. Era jua ji de kong lo am nyaga koni ra ko kuwa noa lo dwa lo yin ko yupsi ma bo. Era dobe ita yin loka a ko go pinya di ale tu ni ane du ma ma mula. Ta go bate sa lo kore ta mu di te sa yo bate sa. Bara ma da te sa ta mu di te sa wi re di te sa bate sa. Widati sura alwe pyo yin tila ba ba le ari tila lo sura dobe dai 3 myo shi de tampadda widati tamadana widati tamosida widati widati ba na myo tampadda widati de tila saut ti tha da do ma ho ตลอดเลยเวทุบิตัยตัสสยากิสาตุ่ยจုံลาบิโซโลสิยกูจินสาบิรมัตตะเพนีราตัมปัตตะวิรติปาวิรติตุมยอัตตะมัตตะปาบุโลตึกขะโพสောက်ติบิรทารามโหหุทีละอยู่ทารามโหหุตลอดเลยเวทัสสยากิสาจုံลาบิโลโซโลสิยอ งาเตงาเตมาจ้องตะโลตุละตุอะตะเตมาจ้องชะมาเวโลโกจินสันเตียทับพี่รอมัตตะเพณีไล่เมโซโลสิเอ้อตัมปัตตะวิรติโลขอบาเรตีละมาสောက်ติทาต่อแลเวเอริโลตัพพุปิ้วพุจုံลาบิโซโลสิมัตตะเพณีช่องไล่ตาตัมปัตตะวิรตินอกตะกาตมาทานะวิรติเปาะบาวิรติ ตมาทานวิรติโซรากสောက်ติทาราภาวะทีละสောက်ติทาเรสิภาทีละสောက်ติทาเรโกวาเสภาสติยาภิเมสောက်ติทาหุล่ะไอ้โลสောက်ติพี่รอจินตုံးเนี่ยทีละกูรอตมาทานวิรติภาวิรติทีฉะมัดทาเนาะนอกตะกาโตเบยตะเยตะมุสีดาวิรติอริยะปุคคโลเยตันตัมมาผิดเตทีละ ออทิสงตอตตาบันจิตอตตาบันทีละอยู่เรียหลุทีละไม่หลุรอตอตตาบันโซโลสิยทีละอยู่ๆไม่อยู่ๆดีงาบากะรอโตเปยตะเยเปดอมาไม่ล้นจูตรุยะดาเรแม่ญัญโพญัญเนโตเปยตะเยดีทีละเดโกอเมมะปะปานาติปาตาสะเตไตกะพุทธิโกล้นจูเรอากุโซเรโกมะเนเปตะทาจินจอง ตมุสสีดวิรติปาวิรติแลอริยะโตยะตันตัมมาชื่อเตทีละหะตมุสสีดวิรติเตแม่ญัญโพญัญภิญโตไม่ก้าวเนี่ยลุ่ยยัดดีก็อปีตัตถาราไตขะบุสောက်ติเสียตรุไม่รู้တော့ถ้าจังไตขะบุไม่สောက်ติเวเนี่ยช่างจินนากตัมปัตตะวิรติไตขะบุสောက်ติพี่รอช่างจินนากตมาทานวิรติ